na kugendera komotogia umugabara gwe county ya Nyamira Musinyaribo oyure umuibore kurwaroro korengana n'abamenyi bagukwana emenya nyamusi nigo batebire mbachiko musira asentunda ya kabere kubwatikana n'emirimo abereka ko bakorera igo twakira asobwamo gwakira Nyaribo ngambia mono asegasi akorire enyagetari ya nyamusi oretire safari kwa mungu agachere konyora abantu batigire konyora abana lakini bono iga ase chinga ikire konyora abantu batebire batige konyora abana lakini bono iga utakera umutye January abana bako ibore nyamusi abange igo ne kibara kiri Nyaribo aremire igo togoteba gabana akiroje abeka makarabati igo Nyaribo tuta twagokire na Nyabaro ase mangana ari akwanete ingobwata ne gabana bone gasingo korwete bwati manganere Nyaribo minto no muntu mungaini no ine budget ya somwa Kenya mzima Nyamira nero yatangana bune yatanga sungane nero yatanga sasa ko si budget ingia ege ntonta itogote yaba note ba minto no ndebwensi yoli okobori chikura to baisa kogenda mukamu murumire nyomba kare moyo karatigara akwa mago chinyomba aba murar ba minto bakubori obogabana kurunotu mugirango baite bote emyake yatigaire 5 ujumotwa toko Nyaribo naende garato sukumere njege tongote yo mugabana ito chibaro to igorere buya chinyagetari obekire chiro robuya egento gyo banko motebia enyagetari ari arasoma wao anye igore bwango ejage gotokorera amaitaji ari tutagete munantu aba notu mugirango kama watu wa Ngira tumeamua Nyaribo ni tuta. Kwa nini? Jinsi ametufanyia kazi inaendelea hata sasa hii kuna trakta inalima barabara chenye mebaki tunataka bridge ya Ngira akikubali atujenge hiyo ngagia toretaga igana sengencho umugabano ito amosi Nyaribo tutagete ko musupport to musire se binta akorire maite na bogo feria lakini bana yoto to musupport muna bangina abaga